An da soen ech häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. E Minecraft Movie krut dann elo säin 2 Minutten 30 Trailer mam Jack Black an der Haaptroll, Jason Momoa. An jo, där frot iech natierlech warscheinlech zu Recht, Minecraft, firwat brauch dat e Film? Jo, dat froen ech mech och. An deen éischten Teaser, dee mer jo scho gesinn haten, Ja, huet mir elo net esou ganz gefall. Ech hunn de Stil net esou gefeiert, woubäi ech mech natierlech och froe muss, wéi soll e Minecraft-Stil an engem Film ausgesinn? Wisou soll Minecraft iwwerhaat e Film kréien? Dat si Froen iwwer Froen. Jo, dat ass esou. Bon, Super Mario Movie huet jo och funktionéiert, war och elo net weltbeweegend, huet awer iergendwéi iergendwou funktionéiert. Jo, kucken eis mol den Trailer un, vläit ginn ech am Film jo eppes Besseres iwwerzeegt. Ech loosse mech jo gären iwwerrasche, gell. Ech ginn ëmmer gären an de Film eran, soen ech hu guer kee Bock do drobber, ech mengen dat gëtt mega schäiss, a kommt ech dono eraus, soen ech lung mega falsch, Film ass super gäil. Hunn ech ëmmer am léifsten. Dat ass fir mech ëmmer e klengen Iwwerraschungsmoment, mee ech géing soen, mir kucken eis dat lo einfach mol un. Do sëtzt den Panda scho mat zwat, oder? Ja, dat, dat ass natierlech eppes, do wäert de Film Komplett voll mat sinn. Komplett voll mat deenen, mat esou Uspillungen, mat esou Easter Eggs, dat wäert, do wäert et dra bleiwen. Ech muss eng Kéier kucken, ass d'Zeen richteg ausgeriicht? Jo, dat ass ok, ne? Ech menge jo. Ja, fannt ech, fannt ech elo scho putzeg, ne? D'Logo eng Kéier a Blockform. Ass putzeg, kann ee man. Kuck, ech sinn, ech huelen dat elo e bëssi auserneen, ech sinn esou zwiegespalten. Ech hu elo dat do gesinn, hunn ech geduet, ok, ass e bësse weird, kann een awer man. Kéint och einfach e weird Texture Pack sinn, deen drop läit. Kéint och sinn. Awer iergendwéi funktionéiert dat awer iergendwou schonn. Dann, dann hu mer si, déi esou de Kontrast sinn, brécht et schonn. An dann hu mer dat do, wat et fir mech komplett brécht. Ja, domadder, domadder wäerte mer wahrscheinlech iwwerfëllt ginn mat esou flaachen Jokes. Ah, mat sou Jum, ah, wéi den Jumanji Remake. Ech, ah, ech weess et net, Leute. Ech weess et net. Ech hunn de, ech soen et an der Lescht esou oft, gell, eis feele gutt Komödien. Richteg gutt Komödien. Wou sinn se dann? Wou sinn eis gutt Komödien? Dat ass verdammt schwéier eng gutt Komödie ze maachen an dat ass ëmmer e Risiko an dowéinter hu mer keng méi. Dat eenzegt wat mer esou u Komödien hunn, dat ass aktuell nach a Serieform. Do sinn der nach e puer déi sech trauen, déi esou eppes maachen, awer eng gutt Komödie als Film, wéini ass déi lescht gutt Komödie gewiescht déi der am Kino gesinn hutt? Also dat do gëtt se zimlech zimlech sécher net. Life here was perfect until one day Flint and Steel we came across the Nether. Oh mäi Gott, the Nether. Ech froe mech och elo déi ganz Zäit, wou soll d'Rees higoen? Wat wëll, wat, wat wëll de Film eis erzielen? Ech weess et net. A place with no joy or creativity at all. You, what are you making? Oh, oops! Ja, dat. Nu gutt. Ah komm, dat Ganzt ass dach einfach nëmmen eng riseg Reklamm fir d'Spill. Éierlech. Mir ass scho bewosst, dass esou Saachen souwisou ëmmer eng Promoaktioun sinn, awer Mann, verpaakt dat dach e bësse charmant. Maacht dat. Am Super Mario Movie hu se et jo och hikritt, dass et wéinst charmant war. Dat war och net dat schlaust Geschriwwenst op der Welt, awer do war deen een oder deen aneren Joke, dee gutt war an et hat e schéine Stil an et war ënnert dem Stréch eng ronn Saach. Awer dat hei wierkt fir mech einfach ënnerierdesch. Dee Film mécht kee Sënn. Et wierkt fir mech einfach net esou, wéi wann do een eng cool Idee gehat hätt a gesot hätt, ey, dat wier der eng gäil Story fir e Minecraft-Film. Fir mech wierkt et einfach esou, do souze Leit um Dësch, déi hu gesot, wat maache mer mat Minecraft, wat maache mer mat eiser Mark, solle mer net e Film maachen an dann schreif mol eppes. Oh no, not again. Oh my god, oh my god, are you all right? Your head is huge. Okay, okay, den, den, fair enough. Den do konnt ech mer lo net verknäifen. Okay, dat hunn ech witzeg fonnt. Dat hunn ech witzeg fonnt. Ech weess awer mol net firwat. Oh. Der is Merci bisschen fir de ein Prime. Otto Och, lo geworden, hunn ech deen aber hei ich hab flatsch virum Respekt Gesiit. vor dem. Gutt, mee dat war. Wat se och esou domm ausgesäit, ey. Oh. Dat ass net schlëmm. Ech soen der Merci fir de Prime. Sinn ech op 10 Abos. Hup hup. Jo, also gesi mer dann. Gesi mer dann. Wéini wat? Véierten Abrëll? Ja, gesi mer. Erzielt mer gär an de Kommentarer, wat dir dovunner haalt. An an deem Sënn verabschieden ech mech an dann ass et bis déi nächst Kéier. Ciao!